Tere ka minu poolt. Kõik, kes väljas olete, tulge sisse. Ma kohe ütlen, mul oli natuke selline tunne nagu 100 meetri startis olümpiale, et sa oled seal lävepakul, oled valmis raketi selleks lasuks. Ja see öeldakse, et nüüd on 10 minutit paus, pooled lähevad juba minema. Et proovime uuesti käima saada. Aga tulge sisse poole. Mul paluti ka kiita Ignitist, kelle laval me oleme. Et ma esimesed pool tundi räägiksin teile, kui äge ettevõtt on Ignitis. See on ka minu portfellis üks suurimaid investeeringuid ja kui ma sinne Levi kuulasin, mis oli mega äge osa, kellele meeldis Lev, siis ma ei saanud üle sellest, et ma jäin neid tuulikuid vaatama ja ma logisin sisse korraks elektri hinnaportaali ja vaatasin palju elektri hind on ja mõtlesin kui äge, et samal ajal kui Lev räägib siin, siis Ignitis keerutab kuskil tuulikuid ja raha tiksub siis kõikide Ignitise aktsionäride taskusse, kelle seas siis ka mina olen. On siin veel mõni Ignitise rahaboss? No võt, väga hea, et patsutage endal õla peale siis, et nii kaua kui mina räägin, siis teile raha tuleb. Ja kuna ma olen viimane esineja, siis ma esinen alal, mille nimi on workshopi ala, et siis ma mäletan, kui ma Southwestonis raamatumüügi äris töötasin, siis kui öeldi, et tead, et sa ei peagi tegelikult esinema, et meil on workshop, siis mida see tähendas? Et ei pidanud ette valmistama, et läksid lihtsalt kohale ja lasid inimestel midagi teha. Nii et ma mõtlesin teile ka mingid ülesandeid välja, kuna ikkagi on tegemist töötoaga, mitte lihtsalt loenguga. Aga ma võibolla alustaks sellest, et andke käega märku, kellel on selline olukord, et kui te siin praegu istute, siis teile raha tuleb samal ajal kusagilt. Väge, vaadake ringi ka. Käte meri, no umbes pooled. Et ma kuulasin Levi investeeringut ja jälgisin siis Instagrami, mis siin eile ja üleile toimus. Ja mul on tunne, et see üritus on natukene nagu nihkunud ära, et kui algusaastatel ikkagi räägiti sellest, kuidas rikkaks saada ja raha kasvatada, et siis nüüd viimasel aastal või vähemalt need viimased osad on pigem sellest, et default on juba see, et kõik on rikkad ja nüüd mõtleme, kuidas seda raha võimalikult hästi kulutada. Et Porsched ja ringrajad ja kõik muud. Ja eriti mulle meeldis see mõte, et kui raha pressib peale 99% säästumääret, siis ära ette astu, et lasta voolab. Et see on hea kirja panna. Kui Lev on selle 50% kohta küsis, et siis võis tõesti olla, et ma patsutsin tal õlale, et väga äge, et 99%. Aga täna minu osa on siis pigem vastu pidi, et lähtudes siis sellest Die with Zero raamatust, kui su säästumäär on 99%, siis sa oled midagi väga valesti teinud. Et ei tohiks ikkagi lasta seda säästumäära väga üle 50%. Siia sõites üldse ma mõtlesin, kui raske on tänapäeval elada, et info liigub nii kiiresti. Kas te teate, et samal ajal, kui teie siin nädalavahetus olite, oli võimalus Everton Two Dragonsid kuulata kuskil Petseri kandis? Pärnus toimus, mis asi? Beach Grind. Soomes oli mingi ruska rock või mingi kõva üritus, kus ma instas nägin sõbradoid koha peal. Prantsusmaal sai sõita Etap de Touri. Midagi veel toimus kus... Haapsalus oli Jazzfest, Tafest, üks tore jazzifestival. Tantra festival oli kuskil, Tiit teab rääkida. Ilmselt oli midagi veel. Ja meile abikaasaga rääkisin, meil on nagu pere tüli, sest et tahaks kõiges kohas korraga olla ja jube raske on. Et see vennatas mulle natukene seda, kui ma esimest korda sõitsin Soome ja sain laeval buffet õhtusööki proovida. On keegi käinud? Jah. Teate seda tunnet. Kuna on buffet õhtusöögil kõige parem enesetunne? Siis, kui sinna sisse kõnnid, vaatad kõik, mis pakutakse, super luks. Ja siis ma teen alati selle vea, et ma alustan mingist lõhest ja kalamarjast. Ja kuna see on suhteliselt hea, siis ma võtan seda veel ühe portsu. Ja siis sealt edasi läheb alla mäge alati. Nii et seda raamatut lugedes, Die with Zero, mul tekis natuke sarnane tunne, et kui sa üritad neid elamusi ja kogemusi ja festivale ja kõik asja liiga palju sisse toppida, siis võibolla lõppkokkuvõttes sa ei olegi nii hea enesetundega kui see, kui sa neid natukene valitult võtad. Ma küsin teid ka, antke käega märku, kes pigem, kaks valikud siis, kes pigem on buffet inimesed ja kes pigem meeldib, kui antakse set menü, et on kindel toit, mis tuleb. Kes on buffet? Kes on set menü? No näed, enamustel inimestele väga ei meeldi valida.
Kuna ma olen viimane esineja, siis ma laseks teil ka ühe asja teha, et vaadake enda naabrite poole, valige see välja, kumb ilusam on ja jagage. Selline ali tegelikult võite korda mööda teha. Jagage paari mõtet, mis te siit festivalilt saanud olete, et muidu on nii, et te lähetsite ära ja kõige paremad pärlid jäävad kõrvale. Ja ma kahjuks ei saanud tervel seminaril osaleda, aga see Levi lause, et kõrge tootlus on alati kõrge risk, madal tootlus võib ka olla kõrge risk, on väga hea lause minu meelest. Et võibolla jagage kiirelt üks-kaks mõtet, mis teil jäi ja siis lähme edasi. Nii. Juttu jätkub kauemaks, aga me peame edasi minema. Jätke oma ilus vestluskaaslane meelde ja pärast minu osa saate jätkata. Mul on nüüd siuke palve, et tõuske kõik korraks püsti. Korraks püsti kõik. Nii. Ja tehke kätega niimoodi korraks. Nii, väga hea. Siis võite maha istuda. Super. See on üks mu lemmik harjutusi, kui mul on vahepeal endal alb tuju või selline teprekas peal. Siis ma teen niimoodi. Ja see tuletab mulle meelde, et tegelikult on kõik väga hästi. Teate, miks on kõik väga hästi? Et see, et te seda tegite, see näitab seda, et teil on väga hästi olukord, sest et te esiteks kuulsite. Ma ütlesin, et tõuske püsti on ju. Kõik tõusid. Võibolla mõni ei kuulnud, aga vaatas, et mis teised teevad. Teie jalad töötasid. Saite oma jalgadega püsti tõusta. Ja te nägite sellepärast, et te tegite nii, nagu ma näitasin, ja käed ka liiguvad on ju. Et kui mõtlete, kui palju inimesi on sellises olukorras, kes ei saa neid asju teha, ja et kas nemad oleksid nõus näiteks siis maksma 1 000 000 eurot või 2 000 000 eurot, et saaks uuesti kõndida või saaks nägemise või kuulmise tagasi, siis ilmselt oleks. Ja siia sõites ma ei saanud mitte mõelda Priit Piilmanile, kellele see kompleksin kuulus. Teate, kui vanalt ta suri? 54. Keegi on vanem kui 54 ruumis? Ei taha kätt tõsta, aga mõned on. Mõned aastat tagasi mul suri abikaasa vend 44-aselt. Keegi 44 või vanem? Lev tõstab ka. Ja see mõjutas mind päris palju, et me ei olnud väga lähedased, aga abikaasa vend on ikkagi piisavalt selline lähedane inimene. Ja lihtsalt lambist esmast või õhtul pärast töölt tulles sai infarkti ja suri ära. Ja miks ma niimoodi morbiidselt räägin, kes seda raamatut Die with Siro on lugenud, siis kui raamatu pealkirjas on Die on esimene sõna, siis ongi juba morbiidne teema. Antke käega märku, kes on lugenud seda raamatut Die with Siro. Selline mõned. Okei. Ma soovitan teistel ka lugeda. Ilmselt Äripäev tõlgib selle eesti keelde. Ma eeldaks kasutamata raha tegemisvõimalus. Nagu eelkõneleja rääkis, et rikkad inimesed leiavad igalt poolt head võimalust raha teha, nii et kui Äripäev ei tõlgi, siis tõlkige keegi teine. Ja selle raamatu põhiline mõte on see, et inimesed arvavad, et nad on surematud, elavad nii nagu nad oleks surematud, aga tegelikult me kõik mingi hetk sureme ära. Ja just finantsteemades on see oluline probleem, sellepärast, et meid on kasvatatud, ja eriti siis meid, kes me käime investeerimisfestivalidel, meid on kasvatatud selle mõttega, et me kogu aeg nii-öelda säästame homseks ja kõik hakkame tegema homme. Et me kõik teame, et kui me täna jätame euro kulutamata, siis kui palju see euro 20 aasta pärast väärt on, natuke rohkem on ju. Ja me kogume pensioniks. Ma nägin paar päeva tagasi, ma arvan, see oli Luminori pensioni reklaam, kus oli siis pilt kahest abikaasast või mees ja naine, umbes sellised 80-aastased hallid ja surfilaudadega seisid mere ääres on ju. Teab keegi 80-aastaseid surfareid? Või tahab ise minna surfima 80-aastaselt. Et ma käisin oma vanaisal eile külastan 84, et suhteliselt heas tervises, aga surfama kindlasti mitte. Et isegi mingit puid tuua natuke keeruline juba. Nii et inimesed kipuvad üle hindama oma vajadust raha järgi ja lükkama siis kõike seda tarbimist liiga palju oma tulevikku. Nii et see oli selle raamatu üks peamiseid mõtteid. Ilmselt siin nädalavahetusel on läbi käinud Warren Buffett ka. Küsimus teile. Warren Buffett üks maailma rikkamaid inimesi, üle 100 miljardi on tal vara ja hästi palju on ära annud. Kes teist tahaks miljardär olla kunagi? Kes tahaks Warren Buffettiga kohti vahetada?
No, üks käsi on. Okei, okay, ta on 90, kuulsin, et tal pidi vähk olema. Et isegi kui ei ole vähk, siis ikkagi 90-selt see runway on suhteliselt lühike. Nii et see on selline huvitav paradoks, et me kõik tahaks hästi palju raha, aga samal ajal me ei tahaks olla 90-aastane maailma kõige rikkam inimene. Ja selle raamatu peamine tees minu jaoks oligi siis see, et natukene mõelda üldse selle peale, et mida me elus teha tahame, kui palju selle jaoks raha on vaja ja natukene paremini planeerida, et mitte jääda selline lõksu kinni, et meil on mingi bucket list, mingid asjad, mis me kunagi teha tahame, aga see tomorrow never comes on ju, et kogu aeg need asjad lihkuvad edasi. Mind ennast, ma ei mäleta täpselt, kuidas see raamat minuni jõudis, aga ta kõnetas mind hästi õigel ajal, et ma olin 3 aastat töötanud ühes startupis siis CEO-na. Ja 2022 alguseks, nii, et kui tööpäev algas, ma ei olnud nagu väga põnevil sellest tööpäev algusest. On kellelgi sarnane olukord olnud. Ja kuidas ma selle lahendasin, oli see, et kõik asjad, mis mulle ei meeldinud selle töö juures, ma delegeerisin kellegil teisele ära. Ja see jõudis sinna välja, et mul ei olnudki enam midagi teha. ja siis ma ei läinudki enam kontorisse, sellepärast, et kuna mul midagi teha ei olnud otseselt, siis mis ma ikka seal kontoris jõlgun. Ettevõttel tulemused ka ei olnud enam väga head, siis palgati üks uus inimene, kes siis tegi kõiki neid asju, mida mina olin ära delegeerinud kõigile. Ja see jõudis nii hulluks, et kui keegi midagi küsis mult, siis ma kohe mõtlesin, et okei, kellele ma selle vastamise saaks ära delegeerida, et ma ei taha sellega ise tegelda. Aga palk oli jah, et ma sain kuskil 5000 euri kuus järsku palka. Ja ühesõnaga, ma olin ise selle firma asutanud, ma olin ise selle firma tegevjuht, ma olin selle firma omanik. Aga selline olukord, et sa oled loonud endale midagi, mis nagu enam sulle väga ei meeldi, et kuidas sellest välja astuda. Ja ma pikalt mõtlesin ja ma mõtlesin ikka nagu tüüpiliselt, et mõned aastad võiks veel teha, et mul oli siin optsiooni leping seal, 5-aastase Cliffiga optsioon, ehk siis kui 5 aastat vastu pead, siis saad osalust ja 3 aastat olin teinud. Ja siis kuidagi sattus see raamat mulle kätte ja seal oli siis näide tüübist, kes vist oli juba 60-ne ja töötas 80 tundi nädalas ja küsid, et miks sa nii kõvasti töötad, siis oli see, et siis kui ma kunagi pension lähen, et siis saaks täiega rokkida. Ja tal oli mingi 10+ miljonit net worth. Ja ma tundsin ennast natuke selle rollis ära, et tegelikult selleks, et ägedat elu elada, ei ole mul vaja neid 5 aasta pärast aeguvaid optsioone oodata seal rahaks saama. Ja siis ma läksin sealt töölt ära ja kirjutasin sellele raamatu autorile ka, et aitäh, et julgustasid mind siis seda sammu ette võtma. Ja huvitav oli see, et ikkagi esimestel nädalatel ja kuudel oli selline tunne, et mis siis saab, kui tuleb börsikrah, kõigest jääd ilma, millest me elama hakkame, lapsel on breketeid vaja ja kõike muud. Kuni siis natukene arjus. Nüüd mul 1,5 aastat möödas sellest pensionile minekust. Ja nüüd on siis uued probleemid, see, et korraga on 7 festivali ja ei tea, kuhu ära läheks. Aga ma jagan teiega siis paar ideed siit, mida saaks praktiliselt ka rakendada. Et esiteks, mis mul hästi meeldis, oli see, et inimesed keskenduvad päris sageli rahale, et raha on üks ressurss, aga on siis veel 2 olulist ressurssi elus, et mingid asju saavutada. Ja autori arvates oli nii-öelda elu mõte. Teab keegi, mis on elu mõte? Elada. Ja. Aga tema sõnastas elu mõte siis nii, et võimalikult palju kogemusi ja nii-öelda mälestusi koguda elu jooksul. Et teha erinevaid asju erinevalt inimestega erinevates kohtades, kutsus seda memory dividendiks. Ja et mida rohkem sa neid asju nii-öelda kogud ja läbi elad, et seda rohkem rahul võid oma eluga tulevikus olla. Ja mis mulle hästi meeldis, et on 3 ressurssi. Üks on raha, mis ülejäänud 2 on, teate? Aeg. Mm-hmm. Kõik teame tegelikult. Et see viimane on selline, parem ma kutsusin seda terviseks või energiaks, aga ta mõnes mõttes on ka nagu tahtmine. Et jällegi ma vaatan oma vanaisa ja vanemaid sugulasi, siis neil võibolla isegi kui on nagu nii raha kui aega, siis ei ole nagu tahtmist. Et mu vanaisa kutsusin teda Muhusse külla, aga siis, no võiks külla, aga ei tea, see Muhu on ikka nagu kaugel ja ta elab Elvas on ju.
et siis rääkida sellest, et läheks Kilimanjarot vallutama või surfama või mida iganes. Et need kolm asja. Ja te võiks iga üks kiirelt panna endale skoori 1-10 nendes kolmes valdkonnas, et kuidas on siis lood vaba ajaga, kui palju ajast on teie enda kasutuses, kui palju on rahaga lood, ehk siis kuidas teie rahalised võimalused on ja kuidas on selle energia, tervise ja võime ja tahtmisega. Pange endale skoori 1-10 kõigis kolmes. Ja mis mind kõnetama ei oli see, et elus neid hetki, kus sul on kõike kolme võrdselt, on suhteliselt vähe. Kui me alustame, mida meil siis kõige rohkem on? Ja, no kes tunneb, et tal praegu on energiat kõige rohkem ja aega? Ja et üldiselt, kui sa alustad, see on sul palju aega, palju energiat ja rahaga on nagu enamasti kehvad lood, sõltuvalt muidugi vanematest, aga siin Kadri mainis, et head vanemad ei anna oma lastele niisama raha, nii et see ka ei aita. Siis kuskil seal keskiga võibolla ole õige sõnum, aga kuskil siin, kus mina viibin parasjagu 30-50 vahel, ma ise tunnen, et on selline ja, et ma olen käin 50-ndaid, et on selline faas, kus raha nagu juba on ja energiat veel on, aga seda aega on juba raske leida, et kas on siis lastel mingid klaveritunnid või endal on mingid kohustused võetud. Et ma vaasin, et kui iga suvi lisad endale üks siukene äge üritus kalendrisse, on ju. Noh, rääkisin Katriniga enne, et investeerimisfestival, see on must, et kohe kui see osa lõpeb, lähen ostan uue bileti järgmiseks aastaks, on see kivi, mis läheb nagu kalendrisse, et seda ära ei jäta. No minul on päris iga suvi tekib mingi üks siuke kivi sinna juurde, on ju, et siis sa jõuad suhteliselt kiiresti sinna, et sellist vaba aega ei ole nii palju. Ja siis mingi faas jõuad siis sinna, ma kujutan ette, olen näinud kõrvalt, et sul võib olla raha ja sul on ka aega, et lapsed on juba kooli ära lõpetanud, just kui oleks aega reisida, aga ei viitsi enamasti ja võibolla selg valutab ja ei jaksa. Nii et sellest tulenevalt mõte on siis see, et neid ressursse teadlikult targemini jagada, et mitte autopiloodiga lükata neid kõik sinna elu lõppu. Ja mis mulle ka hästi meeldis, ma olen päris pikalt ise teinud ja teistele soovitanud sellist asja nagu bucket list, et teed endale siis mingi 100 asja, mis sa elu jooksul ära tahad teha. Kui paljud on teinud endale seda? Päris paljud on ju. Kes ei ole, siis ma arvan, see on esimene samm, et võiks teha endale sellise bucket listi. Aga siin raamatust ma sain selle mõte, et seda bucket listi võib palju targemini teha, et ei ole mõte, et neid niimoodi järjest teha selle järgi, kuidas nad sinna kirja said. Et see enamasti on suhteliselt random, kuidas nad sinna kirja said. Ja on mingid asjad, mida on targem teha kohe ja mingid asjad, mida on kunagi hiljem targem teha. Ja seal raamatus on tore lugu sellest, kuidas autori sõber käis siis ülikooli lõpus, kui praktika alguses seljakoti matkal Euroopas. Ja mulle meenus minu enda keskkooli lõpp, et ma olin teinud esimene aktsiatehing oli Eesti Telekom. Sealt sain mingi kasumi ja siis osa sellest kasumist mängisin Tallinna farmaatsiatehase aktsiaga maha. Ja mingi osa jäi siis alles ja selle raha ma reisisin siis maha. Nii et põhimõtteliselt 100% kapitalist panin reisi peale. Seda väga palju ei olnud, aga see reis on mul siiamani meeles, et me käisime sõbraga häälega Barcelonasse tagasi. Ja kuna raha oli vähe, see oli ka siuke aeg, et kui täna lähed Barcelonasse, siis vaatad, ohoo, kõik on odavam kui Eestis, et päris mõnus. Et siis oli ikka vastupidi, et ma mäletan, et kõik kinnad olid nii kallid, et väga midagi lubada ei saanud. Aga see meid väga ei morjendanud, et me magasime, meil oli magamiskott, telki ka ei olnud magamiskotiga Barcelona raudteejaama ees, koostöös teiste kerjustega seal. Siis Brüsselis, ma mäletan, on mingi purskaev ja mingi parkimis, või mitte parkimis, aga selline nagu roheala, kus ümberringi sõidavad autod. Et me seal kämpisime mingi männi põhus all niimoodi. Ja öösel kuulen mingi allikas vuliseb. Mõtlesin, mis asi see on. Siis vaatasin, et klubist tulnud inimesed vulistasid oma allikaid seal meie kõrval. Aga mega äge. Siia maani saan lugusid rääkida sellest. Tore reis oli. Ja siis see hea pointsi raamatus on see, et see tüüp üritas siis nagu taas luua seda kogemust siis, kui ta oli aega ja raha on ju. Et ma mõtlen praegu 40-selt minna Brüsselisse kuhugi raudteejaama ette magama. Et see ei,
ei juhtu, ei tööta enam. Et tal oli sama kogemus, et ta läks kuugi noorte hostelisse oma seljakotiga ja üritas seal siis noortega connectida ja ei tule välja. Nii et igal asjal on nagu oma aeg. Ja ma arvan, see on hea mõte nendele, kes noored on siin, et kindlasti tasuks võtta ette selliseid seiklusi siis, kui sul ei ole kohustusi, kui sul on palju aega. Ja mõte on siis see, et selle paketlisti võiks jagada sellisteks time paketiteks või siis just kui nagu ajablokkideks, kus on kõige optimaalsem aeg mingit kogemusi saada. Ja see on nagu natuke individuaalne ka, igaüks saab ise valida, aga ma soovitaks seda harjutust teha. Ja see võib teha kahte moodi, et lihtsalt vanust järgi, et sul on seal vanus, ma ei tea, 15-20, 20-30, 30-40, nii edasi. Või siis eluperioodide järgi. Et mulle endale tundub see eluperioodide järgi loogilisem, sest ma ütleks, et see eluperiood mõjutab sind rohkem kui konkreetne vanusenumber. Ja ütleme nii, et ma sain 6 sellist kategooriat, et esiteks see, kui sa oled no wife, no kids, noor, nii-öelda tüüpiline üliõpilane, et pole ühtegi muret maailmas, et siis ma arvan, on hea mõte võimalikult palju reisida ja teha igasugused asju. Et mul endal oli väga äge ülikooli aeg. Ma käisin suvel raamatuid müümas, teenisin 3 kuuga nii palju raha, et sai siis üleend 9 kuud reisida ja teha igast muid asju. Nii et soovitan mõelda, mis on siis sellised kogemused, mida on hea teha ilma abikaasa ja lasteta. Siis järgmine on see, kus sul tekib mingi püsisuhe, mingid kogemused suurenesega siis kaovad ära ja taega ja mingid uued kogemused tulevad asemele. Siis kolmas on see, kui sul on väiksed lapsed. Jällegi sellega mul üks hea lugu. Ma käisin õhtus söömas. Mingi aeg ma üritsin monetiseerida siis oma nii-öelda brändi ja panin kodulehel üles, et saab teha mentorlus mingid kohtumisi ja siis üks naiste rahvas ostis oma abikaasale mind sünnipäevaks. Nagu pärast seda kogemust ma seda rohkem ei ole teinud enam. Aga ühesõnaga abikaasa oli rikkaks saamise õpiku fänn ja siis osteti siis nii, et oli nagu date night neil pidulik õhtusöök pulma aastapäeval ja mina olin siis kolmas seal lauas. Ja siis me vestlesime, kuigi oli alguses juba ebamugav, siis saime käima, ajasime juttu, oli tore. Ja siis tuli jutuks, et millega siis ärasmes tegeleb, et töötas päästeametis. Ja ma küsin, et noh, et mis siis nagu üldse plaanis või eesmärgid asjad, siis tead, et praegu ei olegi nagu mingid eesmärke, et lihtsalt ootame, kui lapsed suureks saavad, et siis saab nagu täiega elama hakata. Ja, et noh, kui lapsed on kodust väljas, ma küsin, et okei, kui vanad lapsed on, et oli 1- ja 3-aastane. Et siis ma mõtlesin, et okei. Pikk ootamine. Naersin selle üle ja nüüd mul on endal 4- ja 6-aastane vahepeal, kui nad omavahel kaklevad. No, lapsevanemad on ju selline tunne, et hullult kurb, et see on see kõige ägedam aeg, kus tahaks lastega mingid ägedid asju teha ja selle asemel ma pahandan ja tutistan ja ma ei tea, ei ole hea isa neile. Ma käisin sellisel koolitusel nagu imelised aastad, perekoolitus, kuidas lastest paremini aru saada ja väga-väga kasulik oli, et kellel on väiksed lapsed, siis ma hästi soovitan. Muidugi pikk koolitus vist 3 kuud kestis, aga seal oli niimoodi targalt tehtud, et koolituse ajal oli tasuta lapsehoid, nii et kõik lapsevanemad olid juba sellest väga rõõmus, et sai 1,5 tundi puhata. Ja kui meil oli esimene see meeting seal, siis pooltel olid pisarad silmas, et me saime aru, et tegelikult see aeg on nii lühikene, mis sul on nende väikeste tegelastega. Seal oli mõeldud just, kui lapsed on kuskil 1-5-aastased. Ja et kõik jagasid siis, mis neid närvi ajab ja siis tuli välja, et enamus vanemad istuvad telos ja neid nagu ajab see närvi, et lapsed ei lase neil telos istuda õhtul. et selline hästi siukene kurb äratundmisrõõm oli seal. Ja siis jah, et see koolitus minule aitas natuke paremini suhestuda. Siuke põhiline asi, mis ma kaasa võtsin, oli see, et ära topi lapsele mingid asju peale kogu aeg, et teeme seda. Et soovitati teha sellist asja nagu lapse juhitud mäng. Ehk siis ütled lapsele, et noh, teeme midagi ja siis ootad ja lased lapsel juhtida. Ja see on mega raske alguses, et ikka tahtsid ise legos teha mingit asja ja vahele sõita. Aga kui see toimis, siis see oli äge. Ja ma avastin, et lapsele mõnikord selline 1 või 2 täie tähelepanuga hetke oli nagu palju olulisem kui see, et me päev otsa kuskil Disneylandi sambad ristis koos teeme midagi.
Et on paljud asjad, mis tegelikult ei vaja üldse raha, vaid pigem nagu teadlikkust ja harjumusi. Ja siis siin raamatus käib läbi see ka, et lastel unejutu lugemine. Et on keegi tunnud, kellel on lapsed, et no ei viitsi täna lugeda seda unejutu. Et ma loeks äripäeva, vaataks midagi muud, Netflixi. Et siis see autoril endal oli 14-aastane laps ja siis ta nagu tahtis talle lugeda unejutu. Et see aeg läheb ruttu, kui enam ei saa teha. Nii et väikeste laste aeg on selline, kus ei ole mõtet stressata, et sa ei saa võibolla ööotsa sõpradega väljas käia, vaid pead hoopis unejuttu lugema, et see aeg läheb kiirelt. Siis on koolilapsed. Ma just olen sinna jõudmas, et mul vanem poeg käib 7. klassis, ja, et, kus on siis niimoodi, et tuleb mingi mega sooduspakkumine. Viimase hetke reis Keeniasse, aga samal ajal on mingi klaveri tund, kus ei saa ära minna. Ja. Et siis ja, jagada niimoodi oma aega. Ja siis on see faas, mida see päästametnik ootas, kui lapsed suureks saavad, kodust välja lähevad. Ja siis ma panin, võibolla seal on veel mingid faas, aga kuna ma ise seal ei ole, siis ma ei tea, et ma panin siis vanuri faas. Kus siis on hea, kui sulle meeldib investeerida, et investeerimine on üks äge valdkond, kus siis on väga hea toimetada siis ka, kui sul tervis enam väga ei vea. Et ma käisin seal Berkshire Hathaway koosolekul, siis Warren ja Charlie, nad mõlemad alustavad nii, et hi, I'm Warren, he's Charlie, I can see and he can hear. Et koos saame asjaga hakkama. Nii et selles mõttes on väga äge valdkond investeerimine, et soovitan tegutseda. Ja mis veel sellest raamatust mulle kõlama ei ole, siis selline mõte nagu memory dividend. Ma ise nimetsin selle enda jaoks emotsioonidividend eesti keeles, et ma olen üritanud siis Instagramis hashtagida emotsioonidividend, kui ma teen midagi, mida ma muidu ei raatsiks teha, aga tänu selle raamatule ma mõtlen, et okei, Jaak, et miks sa üldse investeerid, miks sa tegeled sellepärast, et sa saaksid sellest asja teha. Ja see võib olla see, et sa kuskil reisil siis rendid endale mingi uhkem auto, kui sa muidu võtaksid või ma ei tea, rendid mingi paadi või mis iganes. Ja kellel on nagu probleem sellega, et kuigi just kui raha Excel järgi võiks endale lubada, siis väga raske on lubada mingit sellist luksust. Ja? Et seda peab ka harjutama. On, ja. Et see 50% klubi toimib mõlemat pidi. Et algus on sul raske olla seal pool, et 50% säästa. Aga kui sa, isegi kui sa paed indeksfondidesse või Eftenisse või lihtsalt investeerid väga passiivselt, siis see lead interest toimetab. On, ja kui sa jõuad siia vahemikku 30-50, et siis pigem küll muidugi sinna 50 poole, on see lead interest nii suureks kasvanud, et sa just kui pead hakkama vaeva nägema, et seda teist poolt 50%-st täita, ehk siis lev ei tohi 99% säästa, et ei tohiks üle 50% lasta. Ja see on koht, kus mul oli nagu siuke põhimõtteline vastuseis selle raamatu autoriga ka, et tema lähenemine on nagu veel radikaalsem, et mitte see, et kuluta oma passiivne sissetulek ära ägedate elamuste peale, vaid oli see, et kuluta üldse oma varad ära. On, et mõte ongi see, et sa peaksid kõik ära kulutama selleks hetkeks, kui sa ära sured. Kellele see tundub veits kahtlane. Et ma loen seda õhtul veel uuesti läbi ja ma siia sõites kuulasin podcaste, kus ta esinemas käib ja üritan nagu selgitada, aga mulle endale tundub nagu, no see on peaaegu see, et kui ei suuda täiesti suitsetamist maha jätta, siis vähemalt mine e-suitsu peale on üle, et siis umbes see vahesam võiks olla see, et okei, ma oma vara ära ei kuluta, aga vähemalt seda passiivset sissetulekut ma osaliselt siis kulutan ära. Et samm edasi sellest. Ja nende emotsiooni dividendidega on siis see, et sa pead harjutama endast seda musklit, et vahepeal teha selliseid otsuseid. Ja ma jõudsin sinna ka natukene läbi sellise investeerimiskogemuse, et Lev mainis enne startuppe, et kes 2021 läks veidi käest ära startupindustega? Oli veel anonyymseid startup hoolikuid on ju. Et ilusti öeldi, et kui portfell on alla miljoni, siis ei peaks üldse sinna toppima, aga kuna kõik teised toppisid, siis tuli ikka ise ka panna näp sisse ja kryptoot ja kõike muud põnevat. Et mul oli selline olukord, kus siis ma olin pannud 25 000 ühte startupi ja panin koos sõbraga, Madisega, kes ka siin istub ja siis nagu Lev mainis, et ikka vahest jood sõpradega õlut, et siis jõime Põhjala õlletehases õlut. Soovitan Põhjalat, ma olen aksionär ka. Ja,
Ja siis Madis küsis mult kuidagi, et kuule Jaak, et miks me sinna ettevõttes üldse raha panime? Et kus see mõte tuli? Et kuna see ticket oli 50 000, siis ma kutsusin Madise nagu kampa, et ma ise ei tahtnud nii palju panna. Panime kumbki 25 000. Ja siis ma mõtlesin, et kus see siis tuli. Ja siis ma tuli meelde, et Rain Rannu oli see, kes pani sinna raha ja promos omakorda. Ja siis mõtlesin, no ma ei tea, et ega mina ka juurind, et kui Rain pani, et järelikult pidi äge asjale. See oli see Just for you, my friend deal. Ja siis Madis ütles, kuule, aga tead, Rain ju tegelikult on nagu filmimine ja kogu filmindus on tema hobi, et see ei olnudki tema jaoks investeering, et see oli rohkem nagu hobi. Plus 50 000 Raini jaoks ei ole sama, mis meie jaoks nagu 50 000. Ja siis mul tuli siuke tunne, et okei, vist oleks pidanud rohkem analüüsima seda. Ja see firma on nii, keegi on näinud Bridget Jonesi päevikut. Seal on siukene mees, kes selle naise tisse vaatab ja siis ta nimi on Mr. Fitzpatrick, aga ta, või Fitz Herbert. Aga siis kogu aeg see Bridget Jones vaatab teda ja tahab öelda tits pervert tema kohta, sellepärast, et ta vaatab tisse. Kes on näinud, siis teate. Ja meil on selle firmaga sama, et selle firma nimi on Digital Sputnik, aga me kogu aeg Madisega kogemata täiesti teadmatult ütleme Digital Putsnik selle kohta, sest et see raha nagu hajus lihtsalt ära. Et ma mõtlesin... Mõtlesin seda, et mul on 25 000 seal firmas ja ma ei ole sest mitte midagi saanud, et isegi raporteid ei saa, et tuleb kirjutada, et tuleks. Ja siis mul oli nagu plaan suve maja bassein panna, bassein maksis 12 500. Ma ütlesin, lolliks läin nagu nii palju raha, mille nimel mingi bassein. Lapsed ujuvad seal, mega ägedad kogemused, mälestused, seal õhtuti koos õlut juua. Ja siis ma mõtlesin, et okei, et ma panin 25 000 sinna putsnikusse, et nüüd ma ei pane... 12 poolt basseini, mis mulle loob neid mälestusdividende nagu pidevalt ja pidevalt ja pidevalt. Ja sama asja on saunaga, et minu mõelest saun on äge investeering, et samamoodi ma panin täpselt selle raha, mis ma sauna aksega kaotasin, ma panin siis selle sauna nagu sauna, oli hea investeering. Nii et mina jõudsin nende emotsionaalsete dividendine sinna jah, et vähemalt sama palju, võibolla see kea lihtne 50% valem jälle, et sama palju raha, kui sa kaotad startupidega, peaksid investeerima siis elamusdividendidesse, et siuke lihtne valem kõigile. Või siis, kui sa võidad investeeringutega, siis pool võidust pane elamusdividendide peale ja ma arvan, et võid rahul olla. Ja tegelikult see on raske, et ma tean kahte, mul on vende siis üks sõber, kes on hästi vastandlikud, et neil mõlemal on rahaliselt hästi, mõlemal on nagu million plus net worth ja üks on siis nendest, kes optimeerib asja kvaliteeti, et kõik asjad oleks nagu võimalikult ägedad, võimalikult head. Et me käisime koos rattalaagrist, aga siis vaatasid ratast, ratas maksis rohkem kui bassein on ju ja seal oli nii palju erinevaid andureid ja patareisid ja tundus, mul tekis stress nagu mõeldes sellega, et ma pean sõitma siukse rattaga, kus nii palju andureid on ja kui see katki läheb ja maha läheb, nedasi. Ja siis teine, kes mu vend on, tema siis ostis lihtsalt suvalise kasutatud ratta osta eest ja lükkas sinna mingid väljad alle ja oli samamoodi seal laagris, mõlemad olid happy'd. Et ei tasu võibolla äärmustesse minna, aga mõlemal neil on nagu võibolla okei natukene samm äärmusest välja tulla. Ja eriti kui ma oma venna peale mõtlen, et... Käisime koos Coloradoos puhkamas matkalõigemini siis ma arvan 3-4 aast tagasi. Ja mul olid lapsed siis väiksed, kellel on olnud kodus, kui sa lähed abikaasa juurde, ütled, et kuule, et ma tean küll, et meil on see sülebeebi ja see teine, kes jonnib kogu aeg ja siis kolmandal on koolis probleemid, aga ma ise läheks nüüd Coloradoosse matkama, et kuna mul on neid elamusdividende vaja, ma lugesin siukest raamatut, et siuke päris hästi pead müüma, et läbi läheks. Õnneks ma olen müügimees, õppin müüki ja müüsin ära, et vaata, kui ma ei käi seal, siis võibolla ma olen stressis ja võibolla vaata sul vend suri noorelt, et ta ja nii edasi. Ühesõnaga müüsin ära, sain hallpassi, et 2 nädalat Coloradoos matkata. Lendasime sinna, mis hotell võtta. Vend mul ütleb, kuule, Motel 6 kõige odavam, väga äge, magame seal koos ühes voodis. Kui on prussakaid, pole hullu on ju jalaga. Võtsin, okei, lähme siis oleme seal. Siis läksin Walmart ja ossime söögid valmis. Leidsin mingid 99 sendised tuunikala konservid. Märt tuli kuskilt nurga tagant, olid vanaks läinud tuunikana konservid. 79 senti, et saab veel kokku hoida.
Ja siis matkasime seal neid 4000 meetrisid mägesid, olime hommikul telgis, ärkame, siuke hästi ilus hommik, päike tõuseb, siuke mõnus värske õhk. Ja kuna ma olen USA-s raamatuid müünud, siis ma tean, et seal väike linnas on siuksed ägedad hommikusöögi kohad, kus nagu family või mingi perekond peab oma restorani, siuksed kohalikud kohad. Olin ühe välja vaadanud ja siis ütlen Märdi, et lähme sinna sööma, siis Märdi tuleb, kuule, come on, tule siia nüüd, konserv lahti ja hakkame krõbistama nagu. Ja siis ma sõin seda külma tuunikala konservi, mõtlesin, et mille nimel on ju, üks kord elad, endal elad, siuk hea põhimõte, et ma nägin nii palju vaeva, et saada see 2 nädalat vabaks ja nüüd selle asemel, et seda nautida, ma üritan viimast senti saagida seal. Ja siis ma ütlesin Märdil, et tead Märt, et ma teen sulle välja, lähme koos. Ja siis ta oli nõus, on ju, jumala äge reis oli. Ja see oli ka üks punkt, mis siit raamatust kõlama jäi, et tegelikult on okei välja teha inimestele. Et kui sa tahad oma sõpra kuugi kaasa võtta ja noh, tema on nagu kooner ja ta võibolla ei ole kooner, või ta lihtsalt on vähem raha, on ju. Et siis on okei välja teha sellepärast, et sa naudid seda protsessi rohkem. Et need elamusdividendid koosnevad tavaliselt mingist kohast, et kus sa teed, kellega sa teed ja mida sa teed, 3 asja, on ju. Et kui endale bucket listi asju panna, siis ma mõtleks ka selles võtmes, et kus ma tahaks käia, mis ma seal teha tahaks ja kellega koos. Ja minu üks esimesi, olingi kõige esimene reis, kui ma pensioni läksin, oli Dubais Expo koos oma poja ja isaga. Ja see oli minu üks emotsionaalne reis, sest mul oli bucket listis oli kirjas 4 erinevat asja, oli kirjas, et tahaks kunagi isaga käia reisil, tahaks kunagi pojaga käia reisil, tahaks käia Dubais Burj Khalifa otsas ja tahaks Expo käia. Ehk siis tundub nagu, antke käega märku, hea diil on ju, kõik 4 korraga. Ja siis ma vaatasin seda reisi ja siis see oli päris kallis nagu. Plus, kuna ma ostsin nagu viimasel hetkel need piletid, ja siis ma juba olin valmis nagu, et okei, kuulge, praegu ei saa nagu, et esiteks mul ei ole aega selle jaoks ja teiseks kodus on kiired ajad ja raha ka ei ole, et see on ikka päris kallis reis. Ja siis ma mäletan, et mul tuli meelde see peatükk seal raamatust, kus sa lükkad edasi asju nagu siukste harjunud vabandustega. Ja siis ma ütlesin, et ei, et tegelikult on see ikkagi väga hea diil, on ju, et ma saan 4 asja bucket listist maha. Ja ma käisin seal, võtsin okei hotelli ja oli tõesti äge reis. Nii et ja üks siuke harjutus, mis sealt raamatust mulle kõlama ei, oli see, et kui sa midagi ei raatsi teha, on ju, mis tavaliselt inimesed mõtlevad siis, mis kõige parem vabandus on enda jaoks? Et ma teen seda kunagi hiljem, on ju. Et siis mõtled, et okei, kas ma kunagi hiljem oleksin, ütleme, kui ma olen 80, mul on biljon, triljon, on ju, et kas ma siis oleksin nõus maksma selle 5 tonni selle lennupilete eest ja ma ei tea, hotell ja nii edasi. Ja kui sa siis oled nõus, siis tegelikult targem oleks see kohe ära teha, sest et tõenäoliselt uuesti Expo on seal Dubais ja on väike, on ju. Et seal raamatust käis läbi näide, et teha mingi sünnipäevapidu, mis maksab $50,000, on ju. Et noh, kes tahaks kunagi tulevikus teha sünnipäevapeo, mis on, ei pea 50,000 olema, aga noh, 20,000 eurot maksaks. On ju enamus. Kes suudaks välja mõelda, kuidas seda nagu kulutada seal sünnipäevapeol? Et ka suudaks, on ju. Ja et see mõte on siis see, et kui sa seda kunagi ei teeksid, et siis võibolla peaks seda natuke varem tegema kui see, kui sa mõtled. Et siis võibolla sul juba vanemad on kas nii vanad, et ei taha tulla või ei olegi need enam siin, on ju. Ehk siis natukene nihutada seda kõike siia poole. Ja aeg pressib peale, aga mulle tuli meelde veel üks hea asi, siis, mis seal raamatust kõlame oli see, et kuidas lastele raha anda. Et Warren Buffett oli ju, ta oli vist 20 ja ei olnud veel eriti rikas, oli teel 1 miljonini, kui ta oma sõbraga kirjutas, et ta oli maru mures, et ta ei taha oma lapsi ära ellitada, et kui ta kunagi tulevikus on miljardär, et kuidas siis ta seda raha lastele jagab. Et ma olen seda igat pidi proovinud mõelda, ma ei söö seal magada ka, kui tal ei olnud midagi veel sellel ajal, on ju. Aga et ta oli juba väga mures, et kuidas mitte oma lapsi ära rikkuda. Ja siit raamatus siis koorus välja selline mõte, et kui sa tahad mingit charityt teha või raha kellegile edasi pärandada, et siis ka ära oota pärast oma surma, vaid pigem tee seda kohe. Ja see tundus ka minu jaoks natuke väljakutsuv idee, et ma annan oma raha lastele ära ja siis lapsed võibolla kikivad mind majast välja ja siis ei ole kuskil elada enam. Aga et laias laastus võiks see mõte olla, et kõik asjad, mis sa tahaksid kellegile anda või midagi head öelda või teha, et tasub teha siis varem, et rahal on ajas selline nii-öelda kahanev väärtus, et sellel hetkel, kui sa sured, kui palju su raha sulle väärt on, pole enam midagi väärt, on ju 1 päev enne, sa ei saa ka enam kõiki asju teha, mis sa tahad.
et siis kui sa siit mööda joont liigud, siis sa jõuad sinna, et sa peaksid ikkagi natuke varem liigutama hakkama. Nii et kokkuvõttes ma soovitan kõigil seda lugeda, kes iganes selle esimesena eesti keelde tõlgib, teinib head raha, nii et ka väljakutse, kes tahab teha. Ja katsuge siis hoida seda 50% klubi mõlemat pidi, et alguses siis, et oleks vähemalt 50% ja pärast, et ta ei oleks väga palju üle 50%. Ja ma saan aru, et turgudel on olnud väga head ajad, et investeerimisfestivali räägitakse ainult kulutamisest, mitte teenimisest, nii et ma alati ka meenutan endale, et kui ma sain margin kooli, et siis olid hoopis teised mured. et võib-olla järgmine aasta on meil jälle ärevamad ajad ja siis räägime siin sellest, kuidas raha kulutada, hoopis sellest, et kuidas siis tuhast tõusta ja uuesti oma kapitali teenida. Aga aitäh kutsumast ja küsimused siis ka. Aitäh, jah, see on nagu õpetlik startupidesse investeerimise põhimõte, et kui sa startupides oled kaotanud raha, siis sama palju tuleb investeerida oma eduelamustesse ja elusse. Üks küsimus tuli workshopi teel, mis koori panna endale vaba aja lahtrisse, kui oled ettevõtja? See, kus juures, ma siia sõites kuulasin podcasti, kus see Bill Perkins rääkis ja üks sükkene läbiv probleem inimestel selle raamatuga ongi see, et mis siis, kui mulle meeldib mu töö, on ju, et mulle meeldib mu karjäär. Noh, Warren Buffettil obviously meeldib istuda seal kontoris ja lugeda ajalehti, on ju, et muidu ta ei teeks seda, et kuidas siis seda nagu lahendada. Ja seal väga head vastust ei olegi, et eks iga üks peab ise nagu arvestama, aga hea harjutus on siis mõelda ikkagi see, et kui ma järgmine nädal saaksin infarkti, mis oleks sellised asjad, mille üle ma oleks väga pist, et mul jäid tegemata, kui ma nagu siin üles õljun on ju. Ja siis vaadata, et kuidas seda oma selle ettevõtluse ajagraafikuga mahutada. Aga see on kindlasti jah, selles mõttes raske, et kui sulle meeldid teaga, mis sa teed, siis on raske aega leida selleks, et kuskil mingid muid asju teha. Just, ja siin tuli lisa küsimus, et Jaak, kas sinu aeg kuulub sulle või sinu ettevõttele? Mulle näiteks... See ei anna nagu otsalt sellest emotsionaalset dividendi, aga mulle meeldib scrollida oma pangaarveid, et lihtsalt muidu varem ma lugesin mingit kroonikat või mingit uudiseid on ja et ma lihtsalt vaatan, kas kuhuga midagi laekunud. Aga see otsalt ei anna nagu mingit sellist suurt eduelamust on ju, aga on selline väike ajaviide. Aga ma pigem jah... Kõik ettevõtted, kus ma olen osaline, et midagi ei juhtu, kui ma seal ei käi. Et ma olen üritanud oma elu nii seada, et kõik ära delegeerida, kuni mind lõpuks vallandatakse. Ja siis olla pigem paljudes projektides väikest viisi osanik. Natuke nagu Lev rääkis, et hajutada oma sissetulekuid. Hea põhimõte. Võtame küsimused saalist. Küsimusi on päris mitu. Kus meil mikrofon on? Siin juba. Tere. Mis on järgmine bucket list? Järgmine bucket list. No, ma lähen Saksamaale vennaga uuele matkale. Jälle kavalalt sai see niimoodi võetud, et vennal on seal mingi ultramaraton, 100 kilometrit mägedes. Ma ütlesin abikaasale, et ma lähen vennaga kaasa seda ultramaratoni nagu kaasa elama talle. Hiljem selgus, et nädalaks olid ostetud need lennupiletid, et oleme siis seal lisaks ultramaratonile ka natukene, et ma üritan siis jälle veenda restoranides sööma. Tuleb elamus eest võib-olla ise välja käima. Jaa. Veel küsimusi? Siit küsiks. Et milliselt investeerimisteemaliselt koolituselt või ürituselt oled sina ise kõige rohkem õppinud ja kui kõrgel selles listis on Berkshire'i koosoleke? Ma arvan, et üldse Warren Buffett ja kogu see tema filosoofia on päris kõrgel. Kui ma siia sõitsin, siis seal Bill Perkins intervjuus käis just läbi, et ta ütles ka, et tema on küsinud inimestelt, kes tahaks olla Warren Buffett ja keegi ei taha olla. Tal on nagu mega igav elu, on ju. Okei, tal on kaks naist olnud, aga muidu on tal olnud ikkagi üks sama rutiin terve elu. Ja ma ei tea, kui palju te teate, aga kui palju raha on Warren Buffett Berkshire'ist teeninud nii-öelda kulutamiseks või endale saanud, teab keegi? Null, et ta ei ole ühtegi aksjat kunagi müünud ja Berkshire pole dividendi maksnud, ehk siis sisuliselt kogu see raha mass on temast mööda läinud.
et tema rõõm on olnud selle nagu kasvatamine. Et see on natuke tänamatu amet nagu lasteaia kasvataja olla, et sa teed kõik töö ära, aga siis lapsed lähevad minema. Et, aga et ta nagu naudib seda ja et selles mõttes on sealt palju õppida. Ja ma avasin, et podcastides on olemas, keegi on lindistud üles pannud kõik koosolekud alates kuskilt 84. aastast. Et nüüd, kui ma autoga kuskil sõidan ja lapsi autos ei ole, et ma kuulan neid vanu lindistusi. Ja ma kuulasin eelmine nädal 2009. aasta lindistust ja see oli nii tänapäevane, et ma väga soovitan kuulata. Et seal oli nii palju häid mõtted, et vahepeal oli selline oht, et ma panen matsu, et ma hakkasin midagi kirjutama endale seal sõidu ajal. Et ma arvan, sealt on väga palju õppida ja nendest kirjadest, mis ta on kirjutanud. Et ja noh, nagu siin festivalil kõlas, et tegelikult pane raha indeksfondi ja tegele rohkem siis sellega, et kust kapitali saada, et ei maksa seda investeerimist üle mõelda. Mm-hmm. Veel oli küsimus, keegi oli juba mikrofoniga. Ja siin üks küsimus. Tegelikult mul on kaks küsimust. Üks on hästi lihtne. Kui samal nädal aetsel on investeerimisfestival ja Tantra festival, et mis nippiga siin oled? Ja teine küsimus on see, et kas sa oled oma lastele ka rääkinud, et sul on eesmärk nullis surre, et äkki nad aitaks kuluta, et nagu fantaasia on lastele hea? No, need erinevad festivalid ongi rasked, et siin käis levil läbi see, et sunk cost fallacy on ju, et kui sa oled juba mingi kulu teinud, et ära jää sellesse kinni. Et ma enne aasta, ma olen käinud kolm korda järjest Võnke festivalil ja siis enne aasta seal oli selline pitch, et kui te kohe pileti ostate, on mega soodne. Siis ma ostsin seal kohe pileti ära ja siis ilm selgus, et investeerimisfestival on samal ajal. Aga mul oli see, et okei, ma maksin juba 65 euri selle Võnke festivali pileti eest, olgugi, et ta on kuskil Petserimaal ja olgugi, et seal tegelikult ei olnud eriti palju häid esinejaid. Ja nii edasi, et ma jäin sinna sank või sellesse tehtud kulusse juba kinni. Tantra festivalil ma pole kunagi käinud. Kardan natuke neid asju. Et mul on mõned tuttavad, kes on läinud sinna maailma ära ja siis nad ei tule sealt enam välja kuidagi. Teine küsimus oli lapse kohta. Mis see täpselt oli? Ma kantsin igale lapsele, kuna meil on, see on pikem jutt muidugi, aga meil on tulumaksureform ja kadus ära see lapse soodustus, et muidu ma sain iga lapse pealt ju seda tulumaksuvabastust. Et ma kinkisin igale lapsele 40 000 eurot, nii et nad hakkasid ise kõik raha teenima. Et järgmisest aastast siis iga laps teenib mul iga kuu 700 eurot tulumaksuvabalt ja saab ise oma kuludega hakkama. Et selles mõttes nad on suhteliselt tublid ja pigem nagu sellised säästlikud, ma ütleks. Ja. Aga sellega on üks hea ütlus, et kuidas müüakse eralennukeid miljardaridele on see, et kui nad ei taha osta, nad ei raatsi, siis öeldakse, et sul on kaks varianti. Et kas sa ise ostad selle lennuki ja saad lennata või siis su laps ostab selle kunagi, nii et varem osta juba ise. Et ma üritan siis selles mõttes mingid ostud ise ära teha. See oli hea nipp. Aga suur aitäh ja kui teeme suure aplausi.